Lanjut tungku Ibnu Abbad. Wa hadhil hikayah wa amsaluha rubbama taqra'u sam'a man la haqiqata inda min tariqil qaumi. Ini cerita dan umpamanya, misal-misalnya cerita, terkadang-kadang mengetuk akan pendengaran orang yang tidak ada hakikat di sisinya daripada tarik kaum, mana kaumnya sufi. Jadi cerita benar yang dapat mengetuk pendengaran urang lain yang urangnya hana truk makam hakikat, hana getengah yang sebenarnya kiban metode kaum sufi, fayungkiru maknaha, maka mengingkari akan maknanya hikayah. Wala yang takidu, dan tidak beriktikad akannya. Anak ini kerang betih. Mana mungkin lagi kan? Mana mungkin tak harap semata-mata berrahmat Allah, baik dan iktimat ada amal. Ge ingkar hang betih kan. Yang mi orang yang hana getengah hakikat sebenarnya tarik atau metode ulama sufi, mana kaum ini kan sufi, maka mengingkari ia akan maknanya dan tidak mengiktikad akannya. Au yusallimhu wa yad'ihi maqamal li nafsih, atau menerima ia akannya makna dan mendakwa akannya makna akan satu posisi bagi dirinya. Yang para halam kadang-kadang kagak berikam kagak oh berada kerana ada yang makro. Ini lagi benar siang betih. Gimana cara hana tak iktimat ada buat. Ini mungkin dalam kalam Al-Quran ke wajib nak kita taklif tanya, nak yang bebankan amalan-amalan. Ini mungkin tak iktimat ada karunia Allah, hana tak iktimat ada amal. Atau gak akui keterima tapi ke dakwah gaknya gatruk ke kena nampak kau tengok hai yang pegah yang berkira hakikat tanya dia ada pubu barang kepu baik dia li Allah baik dia Allah baik dia but tanya tapi yang dia but Allah tu tinggal pegah kan akan tengok kiban karakter ajaran sufi yang benar, karakter hakikatnya tinggal pegah tegaknya nah tanya tapi dakwah kero ke pegah kan katruk kenan sebab kau tengok tanya lagi kau tengok pegah balik ke beut kau tengok kiban karakter. Kita yang kibang karakter seorang hamba yang benar, iaitu tanpa iktimat kepada amal tapi iktimat ada Allah Doktor. Engkau tengok ada kali dah pegah sahabat, kali dah pegah benar, kali dah baca benar ikut. Ada kali tengok dakwah tak kira, yang ya tu. Makanya aku ingat le Tengku Ibnu Abbad. Jadi orang yang hana getengah hakikat sebenarnya cara-cara ulama sufi terkadang-kadang bisa mengingkari hangga patih atau geterimang dan gedakwa gaknyan katruk makam diri gaknyan katruk gaknyan buat posisi kan wakil tal halataini yan mandua bohalnya maksud mandua bohal ini geingkar han geterimang atau geterimang tapi gedakwa ro katruk kenan muaddiyatun bisahibiha, itu membawaki dengan sahibnya hal ila dararin wa khatarin, kepada kemudaratan dan bahaya, yang memandu membawaki kepada bahaya. Jadi geingkar ajaran ulama sufi yang pi bahaya, geterimang gedakwa gaknyan kasama katruk lagi ajarannya yang pi bahaya. Maka kena berah dia lagi lemburah baru pu yang haba ulama sufi yang menyemupum giu terimang yang hana umpum hang bing iktirat kita selim. Tapi beda dakwah makam li nafsi yang bahaya ino lu kita selim wa yad'ihi maqam li nafsi. Dakwah yang merupakan sebuah makam bagi diri kan. Falyattaqillah ta'ala abdun laisa lahu basar fi hadhil tariqah. Maka hendak ditakut akan Allah oleh sirah hamba yang tidak ada baginya itu pemahaman atau penglihatan dalam ini tariqah, akan bawa diingkar akan apa yang telah kami sebut akannya. Maka gara-gara ingkar fayaqa'u fil i'tirad, maka terjerumus ianya si hambanya dalam i'tirad, protes ala sadah dia tu pemimpin-pemimpin sufi wal auliya, dan dia tu wali-wali Allah. Jadi katanya yang hanatat mufhum hanatat dalam kiban tarikah dalam sufian nya biar tu ke Allah baik daya ingkari pu yang kali pegah likat benar. Baik sampai watai katanya cara pribadi hana mampu lem tak bersandar diri kepada Allah semata-mata, mantang selalu teringat kepada amal,
nyan harus tak akui kelemahan ro kalau nak kemampuan baik sampai tak iktirad tak berah pandai mungkin nyan iktimat di Allah tu di kahana mufhum ro kalau truk tanya kunan baik sampai terjadi iktirad baik sampai dia ingkari wa fi dzalik dan pada demikian protes atau iktirad atas para aulia dan pemimpin-pemimpin sufi bu'duhu minallah itu kejauhannya seorang daripada Allah yang membuat dia terjauh atau tercampak jauh daripada rahmat Allah. Au yadda'ihi maqamal li nafsih atau mendakwa ia yadda'ihi mendakwa yang seorang akan akannya demikian akan satu makam bagi dirinya min ghairi ayyastadhara 'alaiha daripada belum bahawa menuntut zahir atasnya tarikah benar wa tawassaka minha dan daripada tidak bahawa kokoh ia ibadnya tarikah dan daripada tidak bahawa yazinaha wazan menimbang akannya tarikah bil mi'yar ladzi nabbahna alaih dengan timbangan yang telah kami beritahu adanya timbangan. Jadi yang bahaya benar pegah urangnya didakwa makamnya katruk baji sedangkan dakwaan katruk makamnya tanpa dulu istidhar. Istidhar berarti tuntut pelahir kekalan lepu betul katruk makamnya pugolom dan gepu kokoh dan getimang timbangan yang kali berah benar. Timbangan yang kali berah benar tah angkat ayatis pada terjadi sesuatu bak tanya pu mantang na tanda tayan mantang ingat dia kepada amal. Ate terpubuk salah pu mantang ingat dia kepada gara-gara dosa. Jadi hana timang-timang yang makna min ghairi ayat tadhira wa yatawassaka wa yazinaha. Hana diwazan, hana dicing ile. Tidak ile pakai barometer ke. Na barometer ukuran getanya pu katruk makamnya pu golom. Jadi baik tak dakwa judro katruk makamnya. Wa mahallu wujudi dzalik mimman lam yusahih maqamal fana anin nafsi. Bemla mahal wujud demikian pakai sampai nak terjadi iktirad atas kaum sufi dan para aulia Allah dan mendakwa bahawa dirinya telah mencapai makam tersebut padahal sebenarnya belum. Bemla mahal wujud demikian itu niba orang-orang yang belum membenarkan akan makam fana anin nafsi pada diri. Orang yang hana gepu betul lom makam fana mantang sabi-sabi tingat ke amal nyan urang nyan mungkin tercapai makamnya kecuali orangnya sabi-sabi dalam keadaan iktiru hang batih. Ni je tamat. Panena mungkin tak iktimat de Allah ana iktimat de amal. Karena agaknya dalam betul dalam sahih bagaknya makam fana. Mi urang ka sahih makam fana kalenyap gaknya dro ga hande kalale amal dro hande kalale. Yang pasti batih iktimat de Allah tok. Maka gara-gara iktiru atuh ulama sufi dan aulia Allah benar yang akibat dari hanalam membenarkan makam fana fayartakib hina idzin masakit Allah maka mengerjakan ia ketika itu akan amarah Allah wa ta'adda hududah dan melampaui ia akan batasan-batasan Allah. Jadi kan agaknya geanggap dro katruk makamnya pu yang gepubut kesalahan benar kasama antara kuh ngeraja tega bubuk kesalahan karena agaknya di bawah tengah berlaku kadar Allah bubuk je bubuk orang kapu bubuk salah tu nak bungeh ke gau usuh ju ingat yang ka berlaku kadar Allah padahal yang ka bubuk yang membuat amarah Allah dan ka melampaui batasan Allah ka gelanggar batasan Allah maka ada kala nuru-nuru yang dakwa wali bubuk salah ada yang anggap dia orangnya bagainya nak salah leh nak upu kan. Karena yang kadar Allah. Yang karena mendakwa akibat dari mendakwa makam li nafsih igaknya kage kerjakan amarah Allah dan melampaui batasan Allah. Wa yaj'al dzalika hujjah li nafsih dan menjadi ia akan demikian makam akan kepembela bagi dirinya karena kesalahan dan kebodohan. Keperahnya baklah nak upu kan kata-kata je. Nah. Yang bakron hanya urinang
Lu nak upu dalam urina ngadu maka hakikat. Sebab yang kadar Allah untuk urina. Yang mana ni wa yaj'al dzalika hujjah li nafsi. Dijadikan ke hujjah. Dakwa makam li nafsi benar dijadikan ke hujjah kedua. Hujjah untuk membela agaknya. Yang akibat dari kebodohan dan kesalahan benar. Wa hadza babun min zindikah. Ini satu bab daripada zindek. Karena zindeknya kufur batinan ma'at tadzahur bil iman. Kufur pada batin beserta belai-belai imannya kan zindek. Ai orang munafik. Yang orang ka didakwa makam dirinya, ka didakwa jih katruk bak sabuh tempat, sabuh posisi diri jih sehingga ada pubut pelanggaran atau pubut batasan-batasan Allah dilanggar yang dipegah bak jih hana pupu karena jih katruk bak makamian yang kira sabuh bab daripada zindek. Kira zindek. Maka kan lagi orang-orang yang puan jamun. Nah orang-orang yang salik-salik butai pun kan gepoh kah? Karena kan anggap zindek kan bebut. Waliyat billah dan bermelindung itu dengan Allah Subhanahu wa taala, maha sucinya Allah taala. Kabeh kalam hikmat pertama. Kemudian lanjut tungku Ibnu Athaillah, iradatukat tajrida ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minasyahwatil khafiyah wa iradatukal asbab ma'a iqamatillahi iyyaka fit tajrid inhitatun anil himmatil aliyah. Kehendak kamu akan tajrid. Mana tajrid? Terbebas daripada usaha. Ridanya merumpuk harta, merumpuk maksud dan tujuan hanya payah usaha tepu. Yang kan tajrid. Tajrid yang mana kan kosong atau telanjang jarat. Kehendak kamu akan tajrid, terbebas daripada usaha, tercapai maksud dengan tanpa berusaha, ma'a ikamatillah iyyaka fil asbab, beserta menempatkan oleh Allah akan kamu dalam asbab. Itu sebahagian daripada syahwat yang tersembunyi. Tanya dalam kehidupan di dunia, nahud lam ate ada jid berlagi urang-urang yang katruk makam wali yang rezeki dan pu yang ingin le uringan getanggung le Allah. Muhut tanya belagainya. Ya dak jid tanya badak-badak mentang rezeki truk geroi na uring pegelah ka oi ni badanya dum. Ka oi bekan dit-dit ani ho yang dajat ni jauh Makkah gerak sabo langkah katruk gede. Yang muhut keadanya yang kira syahwat. Mio getanya mentang ditetapkan le Allah dalam asbab. Sebab getanya untuk tajak umrah ke di Makkah melalui asbab payah beli tiket le. Ya orang katruk makam wali tabo langkah ke langkah katruk gede. Muhut yang belagi agaknya. Nah, yang kira syahwat. Kan buat kan. Walaupun tadi yang cita-cita menjadi wali yang kan buat ke. Kenanya hanya cita-cita tanya. Tak buat juga amalan ibadat, itu teruk geroi. Ulama tajak rata ragot tujuan tu mengaji kuah. Kuali sebab dia mentang ditetapkan oleh Allah dalam asbab, muhud kepada tajrid. Baik mukumat dengan asbab. Makna tajrid dan asbab nauku tu. Kita baca dari sepintang. Kehendak kamu akan tajrid beserta ditetapkan oleh Allah atau bertempat oleh Allah akan kamu dalam asbab, itu termasuk sebahagian daripada syahwat yang tersembunyi. Wa iradatukal asbab ma'a ikamatillah iyyaka fit tajrid inhitatun anil himmatil aliyah. Bermula kehendak kamu akan asbab beserta ditempatkan oleh Allah akan kamu dalam tajrid. Itu inhitat menurun atau kemerosotan kan. Anil himmah aliyah, daripada cita-cita yang tinggi, daripada tekad spiritual yang tinggi. Himmah tekad spiritual, himmah. Jadi contoh yang kedua, contoh haji mesti benar. Yang nak ukur dalam perah dari kilah mengampum. Maksudnya tidak orang gaknyan ibadat kerau, tapi napu kepajuh nak payah kerja ulang. Napu kepajuh. Habis nak rum sedekah, ti uro nak rum sedekah bu. Yang ibadat kerau, pabe wateng ibadat kerau. Muhut latih untuk benar asbab. Sebab je untuk ukur pengaruh ikhlil iblis.
Ya orang ada ni ibadat. Ngan tak boleh tinggal roi pegang masjid tak boleh siroi gara-gara nak usaha. Akak ni minta usaha baca. Ambil lain kan jadi bantu turun lain. Ya ada ni wirid-wirid kerana zikir-zikir kerana. Menghuntuk latih umah yang pah. Sewa lampu-lampu gop. Pula capli atau dah sewa belang. Tujuan ni untuk dah bantu orang miskin. Tujuan untuk dah bantu dayah, dah bantu masjid. Tabakkan apa yang hana yang ampu dah nak bantu walaupun nak untuk dah baju kerot. Yang kedaya yang katruk makam tajrid menghut ke asbab. Yang kira ke merosotan putrendro. Dah tanya katruk pada tempat mayang. Katanya selalu ati mikat dengan Allah tapi soal rezeki kana urun tanggung. Kalau tanggung oleh Allah melalui jaro urun lain guyujuk rezeki katanya. Menghut dekat asbab. Dah tanya kata tajrid kan. Hana sibuk leh dengan asbab. Menghut ke sebab cara menghut je yang kena pegah ke intit melalui pengaruh oleh iblis dalam berah benar pengaruh pegah ai ngan ron kai pegang masjid tabo siro gara-gara nak usaha je nak kedai dua boh teh gebira rezeki Allah nak pai bantu gop ni ron hana usaha tapu iban cara nak bantu gop madan terima dah gop tu sampai kana tangan pu kan tangan di atas kan lebih baik pada tangan di bawah macam lai perdaya secara lahir tak egot padahal godaan iblis kan itu tipu daya. Maka kepada ahli Ibnu Athaillah iradatukal asbab ma'a ikamatillah iyyaka fit tajrid inhitatun anil himmah aliyah. Kehendak kamu akan asbab beserta telah ditetapkan oleh Allah akan kamu dalam tajrid itu pemerosotan atau penurunan inhitatan turun daripada himmah aliyah. Himmah dekat lamati ke himmah. Himmah dekat spiritual al-aliyah yang tinggi kan. Bah kan yang contoh saga ke maksud bujuk kaulia maksud tajrid ini baik lim kumang asbab macam contoh baulia biasa yang natayan gimana galak kaulia beres yang gimana maksud ji aulia si beres Tuhan beres. Tapi galak tu aulia beres. Kiwa maksud ji. Galak pun senang, mio galak kerana senang, kalian tak cek itibar nak masalah. Kali pegah baru tujuan dah beritanya malah salah satu ji harapan untuk mendapat syafaat urungan. Yang hang gebi tanya harus mengetahui posisi ke. Posisi katanya mantang makam tajrid. Mantang makam asbab. Nyan baik menghut ke tajrid. Intit na indikator na tanda. Sabar tanda haji pegah. Wate tak pegak usaha pun yang dah pegak gagal mendung. Alan dah saat tapiuh dari kegagalannya itanya handuk tu. Cik kana urang yak bi yak intat prokun yak intat makanan. Tak lagi urang saleh lah abu-abu yang saleh ke benar rata adum. Igop pipai gempang urang lampu bodrin, truk bodrin mumpang-pang kena. Dah pipai gempang. Ipai tang the urang mublang ngai tak beru truk kena. Oi hana usaha tapu hana tak ibadat kero hana usaha hana mublang hana kedai tapu hana. Yang lagi yang tajrid. Maksud tajrid. Jadi itu nak tanda tanya kai makam tajrid bisa terasai bab pribadi masing-masing. Kalau sabar tanda kepegah hotel tatamang la asbab selalu gagal. Tapi hana sampai dik dah pu yang tak maksud truk. Hawa dan yang umrah baru dah hawa kan orang bertabah. Nah orang kaya kampungnya enggak ikut-ikut buat dan kau pekat dan tanggung diket kan. Igok ipak yang nak kedai dua apa nampak jak lah. Yang salah satu tanda arti tanya kau pindah oleh Allah ke makam tajrid. Pada saat bergelimang dengan asbab hantruk wa maksud. Pada saat hana tak bergelimang asbab tak kubah alah ikut melampuh oleh pula japli pi pula keriting. Pula pada pikal itu jadi kubang tinggal tanya pu yang maksud truk benda ni jauh bandar nak sepakat motor nak pu ana okey hang payah jam motor berjalan urung bana ipe motor mewah alam alian hawa ni umrah kana urung bakat hawa ni jak melayai pegah nak menara kembali kana urung bakat urung lo diket-diket jadi pu yang maksud truk mendum padahal agaknya hana asbab tapu yang kena tajrid. Jadi yang boleh nak pegah tanya mentang hukuman dengan asbab, minyo hana tamita hana pu dapat jauh kitalah haji. Yang hana tamu belang hana tamita hana pu dapat jauh. Orang je ada hana mita tapu na pu pajo. Si kana orang yang tak orang jo.
Yang tanya yang mentang hukuman sebab menghut kepada tajrid. Dia kala nurung saleh kan tapu ana usaha ana tapu ana tapi pu yang gehut terus. Tanya yang tengah apa-apa tajak ulang dan minta rezeki, menghut tu katayan. Yang kira syahwat. Yang enggak kiban kan menghut lagi kan dia dah pubuk je ibadat kero tu. Dah pubuk ibadat, usaha-usaha ju nawatero untuk gepeik oleh Allah tingkat. Itulah penjelasannya panjang penjelasan jin tu. Yang gambaran sepintas lebak kalam hikmah bayan nampub tu. Na ukur kiban indikator tanda ji putanyo kai makam tajrid pugolomnya na tanda. Yang inti ji mio tanyo posisi asbab menghut ke tajrid ke kira syahwat. Mio tanyo ke posisi tajrid menghut ke asbab ke kira pemerosotan dalam tekad spiritual tanyo. Di tekad spiritual tanyo kata putrun ampere kan tagahli. Lalu ji motor kan pun tetubit dari rumah je baca dia terus berjalan raya gah apa bertiga ya kan dia tubik dari rumah gah bertiga terus jalan raya kau baca balik ya dari rumah dia tubik rumah no gah sirtuh perlu jalan kampung antro yang lama matang dia kaput perlu dengar tanda-tanda dirinya dia dah bakal iya yang pegah bagok pu tujuan beta le pu tujuan dah pegah apa ji meno ji nyan nya ka hanji noto itu nak istidrat lam kira orang pubuk kebaikan hana secara lahir tak nyan maksiat tapi nikmat selalu datang ke gaknya nya istidrat karena istidratnya jebakan Allah dalam bentuk nikmat. Bukan nikmat kan, tapi jebakan. Kan anjir dah pegah ke bunuh, tak usira urang secara lahir katnya hana taat, tapi maksiat. Tak usaha tan taputan tapi harta broken luar biasa. Le urang sumbang, le urang sedekah. Yang dalam detail nikmat, kaji harus tak detail tak hukum secara lahir. Tak lahir katnya urang taat. Yang bisa jadi posisi katnya kat rumah makam tajrid. Maknanya tak lahir secara taat, urang saleh, hanya usaha tapu hana, sebab tapu hana, tapi maksud mandum terus. Yang ikut ditun 3 dalam dentai rempak umrah kan ditun 12 ke, tiba 3 je. Ditun 12 ke umrah. Jadi tajrid kan, atur makam tajrid kan. Sebab kan makna tajridnya hana usaha tapu dah hana tapu kemenan. Makna tajrid maksud tanyona tapi teruk kan melalui asbab. Asbab tapu hana tapi teruk tanya apa maksudnya. Kan tajrid. Jadi pegah ke bagopnya yang tergantung kupu pegah. Alian yang bahaya alam yang dah pegah samping luar. Pegah le urang arifun ikbalun nas alal murid qabla kamali simon katil. Penerimaan manusia atau orang yang kana rencana untuk melakukan ibadah kepada Allah qabla kamalih sebelum sempurnanya itu racun yang mematikan. Makin bahaya. Baru dah suluk le peluru tahu kampung kah icum jaro le urang kayu rajah i. Yang racun yang mematikan. Dia tanya kalau truk bak sifat kamal, sifat sempurna. Tanya kalau betul-betul truk. Ini kadang-kadang kalau dentai tercapai dengan 50 orang suluk, kalau dentai tercapai dengan 60 orang suluk. Nah, yang kadang-kadang 2 orang suluk ada capai. Nah, dentai je tanya. Jadi, awal tak hitung le urang lagi. Ikbalun nas, penerimaan dari manusia. Qabla kamalih, ya kalau tanya sifat sempurna yang simon katil, racun yang mematikan. Rubama ingkataan bidzalika an wadhaifika wa auradika. Terkadang-kadang terputus dengan sebab demikian daripada wazifah tugas kamu dan wirid-wirid kamu. Gara-gara kaitung le urang kampung, mesti ngai wirid. Kalau kau tanya mulai li sembahyang subuh menumpak duk sampai poi kurang. Nya hale karena kayu sejuk gede. Sejuk gede pi payah bawai po 7. Yang awai tat ikbalun nas kan. Tanya mio golong kamal awai tat ikbalun nas hitung le urang nya racun mematikan ke kira le urang arif. Racun yang mematikan pelan-pelan. Kan sebuah kebanggaan. Kadang-kadang dia galak kan.
Kalau nak tahu kah nak pergi galak masyhur, pergi galak berkumul kah, tersembunyi, bersomna. Yang kali kita baca oleh Haba Syarih Nakiban. Yang penjelasan daripada Ibnu Athaillah. Kemudian lanjutan kalam Ibnu Abbad. Al-asbabu hahuna ibaratun amma yutawassal bihi ila ghardin ma yunalu fid dunya. Bermula asbab di sini itu ibarat daripada barang yang disampaikan dengannya barang kepada maksud apa saja atau apa saja maksud yang diraihkan akannya dalam dunia. Jadi yakun asbab adalah perkara yang petruk getanya kepada maksud yang taraih dalam dunia. Pelai kepada makan minum harus tak mitapeng ni mahan dengan puda belau makanan. Nyan mitapeng nyan asbab kan usaha. Usahanya asbab. Atau punya bahasa lain yang lebih memudahkan asbab usaha. Orang macam kumat dengan usaha, pelai baikna usaha tapu. Maksud betruk tapi baikna usaha. Yang tajrid. Punya tukang ingin petruk maksud tanya melalui usaha-usaha. Yang kan asbab. Dia asbabnya nama lain kepada perkara yang dipetrukkan dengannya perkara kepada maksud apa saja yang diraihkan dalam dunia. Kemudian wat tajrid, bermula tajrid itu ibarat daripada adam tasyaghulihi bitilkal asbab li ajli zalik. Tidak sibuknya seseorang dengan demikian asbab li ajli zalik, karena demikian maksud yang diraihkan dalam dunia. Jadi maksud yang diraih dalam dunia teruk tapi hana sibuk tanya dengan asbab. Ya kan tajrid. Lawan daripada sibuk. Mia hana sibuk dengan asbab kan tajrid. Mia sibuk dengan asbab nya kan mantang mika dengan asbab. Itu orangnya kan mutasabbib. Nah istilah mutasabbib, nah istilah mutajarrid. Sebab makna tajrid, nya makna lughat tajrid at-taksyid wal idzalah. Mengupas sesuatu dan menghilangkan sesuatu. Yang makna tajrid. Yang ulama sufi tajridnya nalih macam. Na tajrid zahir tok, na tajrid batin tok, dan na tajrid huma, mendua zahir dan batin. Tajrid zahir tok atau tajarrud zahir fakat kan yan tarku kulli ma yusghilul jawarih an ta'atillah. Meninggalkan apa saja yang dapat menyibukkan, dapat melalaikan anggota tubuh daripada taat ke Allah. Ya kan tajrid zahir. Nyatanya nak kemampuan tak tinggai apa saja yang dapat melalaikan tanya daripada taat ke Allah, ya kan tanya nak tajrid, tapi tajrid zahir. Begitu azan langsung dah tinggai but ya tung wudu tambah masjid sembahyang berjamaah. Tak tinggai but yang dapat menghalangi tanya daripada ibadat ke Allah. Ya kan tajrid zahir fakat. Na tajrid batin fakat, itu tarku kulli ma yusghilul qalba anil hudur ma Allah. Meninggalkan apa saja yang dapat menyibukkan hati daripada huzur serta Allah. Kendali hati selalu ingat ke Allah. Hati ingatnya selalu ingat ke Allah. Tapi ingatnya buat ke buat yang selain ibadat, mesti lalu dengan buat yang mubahat tu. Tapi hati selalu ingat ke Allah. Nyan lagi mesti muka-muka je regok muka, tapi hati ingat ke Allah. Yang tajrid batin tu kan. Dia ketinggai perkara-perkara alam hati yang dapat dipersyurulkan daripada huzur Allah dalam hati katnya. Ya kan tajrid batin. Na tajrid batin zahir wal batin. Atau tajrid huma. Yang tajarrud zahir wal batin ifradul qalbi wal qalib. Ifradul qalbi tiga putrasing hati katnya ke Allah tok-tok. Wal qalib, qalibnya acuan hati yang ke tubuh. Di anggota zahir katnya hana disibukkan oleh kegiatan-kegiatan duniawi, hati katnya pun semata-mata ke Allah tok-tok. Hadir Allah selalu dalam hati katnya. Ya kan tajarrud zahir wal batin. Dilheboh tingkatan tajarrud. Na tajarrud zahir, tajarrud batin, na tajarrud zahir wal batin. Kan kamu gambaran antara asbab dan tajrid benar. Lanjutan Haba Ibnu Abbad, faman akamahul haqqu ta'ala fil asbabi wa aradahu wal khuruja minha
fadzalika min syahwatihil khafiyah. Maka barang siapa yang telah ditetapkan, barang siapa yang ditegakkan atau ditetapkan akannya barang siapa oleh Allah yang Maha Benar dalam asbab, dan berkehendak oleh dia nyaman akan keluar daripadanya asbab, maka demikian itu sebahagian daripada bisikan syahwat nyaman yang samar, yang tersembunyi. Fa inama kanat minasyahwat, pakan yang kira syahwat padahal kan tak but mulia. Hai muhud tanya alasan macam lah huru muhud, pakan muhud irona benar rezeki walau hana payah jak ulang. Hai mengat le wate tang ibadat. Kanya mandum bawa bah le latih pakai mohon lagi urung-urung saleh hana ge buka usaha tapi hana ada pihak yang gejat terus maksud hai tanya mangat lu wate tang ibadat ke Allah, mangat luah wate baik sibuk dengan kegiatan-kegiatan usaha nya memandum tidak cara lahirkan cita-cita mulia. Tapi pakai le Ibnu Athaillah nya kira syahwat ya Allah sanji. Fa inama kanat minasyahwah li'adami wuqufihi ma'a muradillahi ta'ala bihi wa iradatuhu huwa khilafa dzalik. Dan biasanya ada ianya syahwatnya itu sebahagian daripada syahwat atau iradahnya sebahagian daripada syahwat karena tidak berhentinya seseorang beserta maksud Allah bihi dengannya seseorang, dan karena iradatihi iradahnya seseorang dianya seorang akan sebalik demikian. Kitanya hana ta petunro hana ta bertempat lagi yang maksud li Allah ke kitanya. Jadi belum saatnya lagi. Jadi berkehendak sesuatu yang belum saatnya yang termasuk syahwat. Bahkan kehendak syahwat karena kitanya hana berhenti lagi yang maksud li Allah. Dayak kehendak li kitanya sebalik lagi maksud Allah. Sesuatu yang tak inginkan yang bertentangan lagi keinginan Allah nya syahwat. Keinginan diri tanya kan keinginan Allah. Yang namanya keinginan diri kan syahwat kira. Syahwatnya itu yang mendorong kepada kebaikan, yang mendorong kepada kejahatan. Dapatkan lagi yang maksud li Allah. Maka kehendak syahwat dipakai kehendak syahwat karena hana wukuf seseorang beserta maksud Allah, dan karena iradahnya dianya seorang akan sebalik demikian. Mak oleh gekan syahwat gekan desam lah mahal. Dapat secara lahir kan syahwat buat mulia mana. Wa inama kanat kafiyah, biasanya ada syahwat tersebut samar atau tersembunyi. Dan nahu lam yaqsud bidzalika naila hadzin ajil. Karena seseorang tidak bermaksud dengan demikian kehendak akan meraih bahagian yang segera. Ajil lawan ajil. Nya ajil akhirat, ajil di dunia. Karena agaknya muhud kepada tajrid kan tujuan untuk ini adanya, tujuan ke akhirat. Hari ke benda dia legok pakai ron hawa baik payah jak ublang mangat le wate untuk ibadat. Kang-kang berah pakai nan payah jak ublang mangat naso muka oi meto sapa. Kangnya tujuan. Pakai nan galak baik payah jak ublang mangat le wate untuk ibadat. Dikarenakan tujuan untuk meraih keberuntungan di akhirat kan keberuntungan di dunia, maka secara lahir tak nyan ibadat kan syahwat. Maka bergali dengku Ibnu Athaillah syahwatnya tesom mana ada. Syahwat tapi samar tesom. Ni keun tesom karena ji hanai kasad dengan demikian akan meraih bahagian yang segera. Wa inama kasada bidzalik at-taqarrub ila Allah. Hanya saya dikasat oleh seseorang dengan demikian akan mendekat diri kepada Allah dengan keadaannya seorang ada satu kondisi, satu hal hiya a'la bizami, yang dianya hal atau kondisi tersebut itu lebih tinggi dengan dakwaannya orang tersebut. Karena dengan tujuan daripada baik mikat dengan asbab untuk mangat penuh wate beribadat. Yang tujuan untuk mangat penuh wate beribadat yang kenyo takarrub mendekat diri kepada Allah. Yang mendekat diri kepada Allah nya satu hal yang menurut dakwaan nya hal yang sempurna, hal yang tinggi. Karena buahnya mengaduh tak jawab belah hang lupa ibadat. Dalam dia nahat tawiri kero sampai tubit matauro sampai tamang hotel duha. Ina apa dah jawab belah. Dia UI, ina apa dah jawab belah dak. Dia jaga tikuh. Nya menurut dakwaan nya menurut dakwaan nya tujuan daripada tajrid untuk mangat takarrub kepada Allah yang
getakaruk kepada Allah dalam kondisi gatnya hana mikat ling asbab, yang hal gatnya hana mikat ling asbab nyan sabo hal yang tinggi menurut dakwaan gatnya. Man pakah naga man atayan padahal kan takarrub kepada Allah, lakin fatahul adab bi adami wuqufihi ma'a muradillah min iqamatihi iyah fima aqamahu fi. Tetapi luput akannya seorang oleh adab, hana etika kira. Karena Allah kalau tetapkan dia dalam asbab, kupu tayak peluang tak lingkar ke dia belah dia. Dia tetapkannya Allah belah retno dalam asbab. Yang yak grup yak lingkar belah ret dia langkan asbab, yang kira hana etika dengan Allah. Yang dalam kacamata tasawuf. Luput akannya seorang oleh adab dengan sebab tidak berhentinya beserta maksud Allah. Daripada ditetapkan oleh Allah akan orang tersebut, daripada bertetapnya Allah akan orang tersebut pada barang yang kalau tetap oleh Allah akannya orang tersebut dalamnya barang. Wa tatallu'i, dan pakan hana adab lam karena memandangnya seorang kepada kedudukan yang tinggi yang tidak pantas seseorang dengannya kedudukan tinggi fil waktu dalam saat itu. Tanya kalau truk wate truk makam tajrid. Kahawa tatalok ke melihat tak raih tak kalon. Kata yak jingu ke posisi yang raya yang tanya kalau pantas ke kenal ke baru truk dayah ke baru lasa kata duduk di nambine benda ringin mele beton nak kenan nah. Dan nak bengah leotong kahawa kenan. Dah tanya mentang afai alawamilu. Yang menang kira-kira gambaran ji. Kira hana adab man dalam kehidupan dengan manusia mentang dia tanya kalau truk posisi kenan ke kira hana adab. Pulam antara katanya dengan Allah. Kena mit sin, saya nak mit di tengah MN tapi keroro ya tu gabung tapi orang tua kan ana pantah kira. Orang tua nak dengan pro cakra tidak gejek kupi ro gatrok ni mi ya kena gabung. Kira ana pantah. Tanya dengan Allah lagi ansit. Kira hana pantas, hana adab, hana beretika karena Allah kagak tetapkan tanya bab posisi asbab. Tayak jinguk ke dia bab posisi tajrid, hawa tetane kenan. Yang kira hana adab. Wa tatallu'i, dan karena tatallu memandang atau jinguknya saja. Jinguknya seorang kepada makam tinggi yang tidak pantas dengannya seorang pada waktu itu. Hana pantas bab watanya. Sebab dia kan harus sesuai lagi waktu yang kehendak oleh Allah. Itu kena hukum nak penjelasan dalam hikmah hukum memandum harus kiban yang kehendak oleh Allah bak waktu yang kau tentukan oleh Allah. Sehingga dia tak iradah sesuatu yang dalam waktunya yang kira tanya proken mataraka jahlan ni hanai tinggal kebodohan le seroreng menyai kehendaki sesuatu yang kehendak oleh Allah sebelum waktunya. Maka naik istilah dalam bahasa Aceh kan biar waktu yang menjawab nah. Naik istilahnya kan biar waktu yang menjawab. Yang maksud ji mio galam truk wate dak tahun tat barang kapuhan truk. Karena galam truk wate mio kat truk wate dah nak tahun le pi truk. Sering le katanya ada kejadian kadang-kadang kena wate nak tinggal tele truk. Ini menunjukkan buat ra. Berarti wate saat tahun uronyan galam truk wate. Saat kedua tu sering dalam doa adalah ke Allah membelin-belin dalam doa hana gebi. Sudah kan akan merasa proken merasa pesimis kehan merumpak leh hana dan melake lepi. Teteh katru atau yang telake berbulan-bulan merukun atau bertahun-tahun. Ini menunjukkan buat ra. Mendengar Allah baru gebi mi katru katru wate. Kitanya mantang wate asbab muhud ke tajridnya kira dalam tru wate. Nyatah indikator pedoman ke getanya mantanglah asbab. Sehingga untuk terhindari baikna syahwat kafiyah baik menghud kepada tajrid. Empat indikator yang disampaikan oleh Ibnu Abbad wa alamatu ikamatihi iyah fil asbab ayyadu malahu dzalik wa antasulalahu samaratuhu wa natijatuh. Bermula tanda ditetapkan oleh Allah akannya seseorang hamba fil asbab dalam asbab. Itu bahawa dawam baginya seorang hamba oleh demikian asbab dan bahawa hasil baginya seseorang oleh kehasilannya atau buahnya asbab penuh dan natijahnya.
Teruk lagi hun. Pun dah maksud muhun. But yang dapu but yang dawam berjalan normal, hana rintangan sapu, hana hambatan sapu. Alian tujuannya ingin tanik capai teruk. Nya keun tanya mentang hukuman ngah sebab. Kami hana usaha, hana pu pajuh, hana istilah kurung keun. Hana pu pajuh hana usaha. Yang tanda dia mentang hukuman ngah sebab. Baru dah pu pajuh guna usaha le. Nah dah minta peng macam bacut tinggal napu kan dah belum makanan, napu dah belum minuman. Nya mati dia mentang hukuman ngah sebab. Mentang berlangsung atayan secara dawam dan hasil buah haji dan maksud ji natijah haji setiap dia dapat buat asbabnya. Wa dzalika bumna demikian bi ayajida inda tasyaghulihi bil asbab salamatan fid dini wa qat'an limatmi'i min ghairi wa husna niyati fi silatir rahmi aw i'anati fakirin mu'dim ila ghairi dzalik min fawaidil mal al muta'alliqah bid din. Kiban tanda tira urang mantang tetap dalam asbab. Bermula demikian dengan bahawa mendapati ya seorang ketika sibuknya seseorang dengan asbab, dengan usaha atau bekerja, akan pun mendapati akan selamat dalam agamanya. Tanya han roh tak cuma-cuma menyona tak mublang. Han roh tak cuma-cuma menyona tak melampuh membacut atau nak tak mekat kedai klep membacut. Tak ibadat, tak sembahyang, tak puasa kerana nak usaha, nak pu dah paju. Nak pu dah belah pakaian. Sehingga merasa pede buat tajak hadiri masjid. Mahunya pakaian bajai beruk kacang panyamping ke maleng orang. Jadi selamat dalam agama tengok. Gara-gara nak asbab penuh. Wa kata'an limatmih. Dan mendapati ketika sibuknya seorang dengan bekerja akan putus bagi tumaanya seseorang daripada lainnya. Hantam lelaki buat gop. Kadang-kadang hantam melampuh bacut, hantam tengok tak lelaki sedekah buat orang. Kadang-kadang hantam mublang, hantam pernah tak lelaki sabuh mok beruh buat rumah tetangga. Jadi putus harapan buat orang, bayangkan buat orang lain maksudnya daripada yang kennya hamba. Husna niyatih, dan diperdapat ketika sibuknya seseorang dengan asbab, dengan bekerja akan bagus niatnya dalam rangka silaturahim. Kadang-kadang nak mukat bacut na lapeng, jit si belum tiga tak tahu syarat yang tinggal birun. Napeng kongko motor. Kadang-kadang nak mukat bacut na ngempu tabumi Honda, jit tak tahu saudara yang tinggal merdu. Yang tanda tanya mentang hukuman ngas sebab. Bisa dilakukan atangan menyona usaha. Ban tatuk kedai, mai merdu hang rupa tajak li. Yang tanda mentang hukuman ngas sebab mamnya orang kata jerit ada hana gemukat na orang bakat jak merdu bangahun elong tinggal tak na saudara taboh nek dia merdu tengah baru gehun ziat kana ju tunggu tam merdu kana orang bakat hana payah bumi tapu hana yang tanda gaknya gah tak jerit tapi menyo han berhasil silaturahmi gaknya tanpa bekerja yang tanda gaknya mentang hukumang asbab. Au i'anata fakirin mu'dim, atau mendapati ketika sibuknya dengan bekerja akan membantu orang fakir yang mu'dim, orang fakir yang hana harta tepu. Mia orang katruk makan tajrid na orang muka oi benak gakyan ka oi pen juta gakyan ngem hana pelai pen juta cok bantu orang baki mertu ribe jo kan orang ni mertu ribe usaha tan tepu tan piji bantu gak belum. Ya mio urang yang katruk makam tak jadi. Tapi mio watai muhut guna bantu gop hana ngampu bantu mio hana ge usaha. Ya hana ge pula beranggapu boboh trung ilampu hana ida mangpeng. Gimana cara nak bantu urang? Ya hana ge mublang hana ida mangpeng. Gimana cara nak bantu urang? Nya mati tanya mentang ge ikamah li Allah dalam asbab. Hana pu muhut ke tajrid. Ya urang katruk makam tajrid ada hana ge usaha tapu pu yang inginkan yang nak bantu urang fakir berjalan. Nak sambung silaturahim berjalan walau tanpa asbab, tanpa bekerja. Ila ghairi dzalik, hingga lain demikian nibak faedah-faedah harta yang nak berhubungan dengan agama. Faedah harta yang nak berhubungan dengan agama ke gara-gara hartanya terjadikan sebagai jalan atau sarana untuk melakukan amal kebaikan, baik untuk melakukan maksiat. Yang urang yang gedapati atanyan mandum ketika agaknya sibuk dengan bekerja, nak kerja bagaknya
Yang tanda urang nyan mantang ge ikamah li Allah dalam asbab. Yang ge keun urang nyan dalam tasawuf mutasabbib. Urang yang mantang terikat dengan sebab. Wa man akamahul haqqu ta'ala fit tajrid, dan siapa yang ditetapkan akannya li Allah yang maha benar dalam kondisi tajrid. Di mana tajrid noh hanale sibuk dengan bekerja untuk mencapai sebuah maksud. Wa aradal khurud minhu ilal asbab, dan berencana ianya orang tersebut akan keluar dari tajrid kepada asbab. Fadzalika min inhitati himmatih wa su'i adabih. Maka demikian orang tersebut sebahagian daripada kemerosotan dalam tekadnya dan buruk adabnya. Urang yang kagebi makam tajrid li Allah mohon kepada asbab. Cara mohon ke gelem berah benar. Dibekaru oleh urang. Nyai rona niat tahu syarai merdu mendah hanya ninjak aju. Amde pian nan muka ucu kan ninjak aju orangnya. Hai, na urang bakan de. Na dah preh go bakan na mejan meh. Deh kita jak ila minitnya, urangnya kita jak mina peng bacun. Hana peng iban na pada preh go bakan na mejan meh. Oraya di urang bakan tu. To nangan laeng kamawa dia hai hidup li pakat ayo. Dah preh-preh ngan mawa. Nyam yang gedanya ke posisi tajrid mohon kepada asbab nyan ge kira kemerosotan. Yang kata trenlah kira. Tanya ka pe gelah li Allah, pelai tren ba gelah di bawahnya. Wa kana waqifan ma'a syahwatihil jaliyah, dan ada orang tersebut itu berhenti beserta syahwatnya yang terang. Ya ada tahu syahwat terang. Hai tanya ka truk posisi tajrid mohon ke yang mekat. Tanya ka truk posisi tajrid mohon minta peng lagi go minta peng. Yang syahwat jaliyah kan kafiyah. Bahkan kira kemerosotan dalam himmah dan beradab dan kira syahwat jaliyah. Lianna tajrid maqamun rafi'. Karena tajrid itu posisi tinggi yang ditetapkan oleh Allah yang Maha Benar. Dalamnya posisi tinggi tersebut khawasa ibadah akan orang-orang istimewa daripada hambanya, niba al muwahhidin wal arifin. Urang-urang yang bertauhid dan urang-urang yang kata makam marifah. Fa idza aqamahul haqqu ta'ala fi maqamil khawas falam yanhatta an rutabatihim ila manazili ahlil intiqas. Maka apabila telah ditetapkan akan seseorang oleh Allah yang Maha Benar dalam posisi orang-orang istimewa, maka jangan turun ia daripada martabat kedudukan mereka itu orang istimewa ila manazil ahlil intiqas kepada posisi atau kedudukan orang yang memiliki kekurangan atau serba kekurangan. Tanya kalau ditetapkan oleh Allah dalam posisi orang istimewa, rencana trenlah bak posisi intikas. Kai pe lam gelah inti rencana tren lang gelah busodo. Tina dua gelah, nak gelah busodo, nak gelah inti. Kai pe ke lang gelah inti hai lem bak gelah busodo. Nah kira-kira gambaran ji. Maka kiraan kemerosotan dalam tekad spiritual katanya. Qala Syekh Abu Abdillah Al-Qurashi, gekun le Syekh Abu Abdillah Al-Qurashi, semoga ridha li Allah padanya, man lam ya'naf min musyarakatil adad fil asbab fa huwa kasisul himmah. Man lam ya'naf. Ya'nafnya dalam kamus menjauh diri daripada aib. Orang yang tidak menjauh diri pada keaiban, nibak berkongsi dengan segala hal-hal yang berlawanan fil asbab, dalam asbab, fahuwa kasisul himmah, maka orang tersebut keji himmah. Kira himmah yang keji, himmah yang rendah. Manaji hana dapat pergi uhdra daripada musyarakah adad. Makna musyarakah adad tanya mantang berkongsi dengan ada yang berlawanan. Mesti tanya mantang bak posisi lawan dari asbab tajrid. Nah, tanya mantang bah asbab tapi galak dia ke tajrid. Atau tanya dalam posisi tajrid galak ke asbab. Kan infirat dengan tajrid, bah orang yang katruk makam tajrid, kan infirat dengan asbab, bah orang yang katruk makam asbab. Tanya mantang posisi asbab mohon ke tajrid, yang musyarakah kan. Musyarakah adat perkara yang berlawanan. Antara asbab dengan tajrid berlawanan. Tanya ke posisikan oleh Allah ba makam asbab mohon ke tajrid, kan infirat dengan asbab.
Tanya bab posisi yang kagak peik oleh Allah ge istimewa bab posisi tajrid, mohon ke asbab kan tak infirad drong entat tajrid. Yang makna masyarakat adat. Bahwa kasih sulhim himmah. Ya orang yang kira orang yang keji himmah. Sebab lam prokun lam udipnya sih mungkin bertenang, nang dunianya kan nang ro istirahat. Nagikun li Hasan Basri pada tempat lain, innallaha lam yaj'al lil mu'min rahatan dunal jannah. Allah tidak menjadikan bagi orang mukmin akan rahah, tempat istirahat atau kesenangan selain syurga. Istirahat dan ketenangan dalam syurga, hana tempat lain. Maka minta mencari kesenangan dan ketenangan dalam hidup dunia, kita minta atai hana puji Allah, hamrumpo. Wa berada Hasan Basri, Rasulullah tabi'in, innallaha la yaj'al lil mu'min lam yaj'al lil mu'min rahatan dunal jannah. Kemudian oleh Malik bin Dinar nakun cibat tempat lain, Malik bin Dinar murid daripada Hasan Basri, ursul muttaqin yaumul qiyamah. Hari pesta orang-orang yang bertakwa hari kiamat. Jadi dunianya hana ursun, hana uro pesta. Pesta orang yang muttaqin, orang yang bertakwa uro kiamat. Kan di dunia. Maka begal al jannah hufat bil makarih wan nar hufat bin bisyahwan. Kemudian wa alamatu ikamatihi iyahu fit tajrid ma dzakarnahu minad dawam wa wujudan samarah wa min samarati dzalika taibu waqtil mutajarrid wa safa'u qalbi wa wujudanu rahati min mulabasatil khalqi wa mukhalatatihim. Benar indikator orang yang mantang ditetapkan oleh Allah dalam asbab. Mio ringkas hantruk hun mio hana ge kerja. Nya hana ge kerja, hana ge usaha hantruk hun. Yang tanda orang mantang proken mantang ditetapkan oleh Allah dalam asbab. Bermula tanda ditetapkan oleh Allah akannya si hamba dalam tajrid. Itu barang yang telah kami sebut akannya barang, pandai barangnya daripada dawam. Wa wujudan samarah dan memperdapat samarah buah. Jadi katnya dawam dalam tajrid tapi hasil je keperdapat. Mana je pu yang kepelet teruk. Ada hasil-hasil yang lebih likit benar. Hoke ju. Wa min samarati dzalika termasuk buah demikian daripada tajrid benar. Tibu waqtil mutajarrid. Itu bagus waktu orang yang hana terikat dengan kerja. Wa safa'u qalbi dan bersih hatinya. Wa wujudan rahati dan mendapati akan kesenangan atau istirahatnya daripada berkumpul dengan makhluk dan bergaul mereka itu makhluk. Yang kira hasil sih. Dan tengok kadang-kadang hasilnya dalam bentuk materi, dalam bentuk peng baru hasil. Padahal ikan ketenangan udip hasil. Termasuk tanda orang kage ikamah li Allah dalam tajrid gerempok samarah. Samarah iaitu god udip katnya. Kekala nak sibuk dengan Mekah igak hanjan ban subuh kapayah buka kedai iwo kadang-kadang lih maghrib naik malam di pos 11 malam baru menumpuk ibadat menumpuk didik anu macam-macam lah tu igaknya hana usaha hana tapu hana tapi ate gegeli ana nak senang lah yang baik benar usaha hana tapi ate ke galau susah mohon macam-macam tapi hantar capai yang tanda mantanglah asbab. Cuma kalau mumpat asbab. Toknya mantang mukumat dengan kerja tapi hana mumpat kerja pengangguran ikun. Kan tajrid. Mia urun tajrid. Gaknya hana mukumat dengan kerja tapi wujud samarah. Pu yang ge hasil pu yang ge inginkan tercapai. Wujudan samarah mendapati samarah. Termasuk samarah merasa tenang hati gaknya, merasa bersih hati dan kedapati ketenangan kesenangan udip hana bergaul-gaul dengan makhluk dan hana mukhalatah dengan makhluk. Mendapati istirahatnya si tajrid benar ni bab mulabasah berkumpul berpakaian dengan makhluk dan mukhalatah bergaul dengan mereka itu makhluk. Wal himmah halatun lil qalbi. Bermula himmah yang tabu makna benar tekad spiritual katanya. Itu satu hal yang nak bagi hati. Jadi hal yang nak bagi hati yang himmah.
Di method ada bermakna dia dengan cita-cita atau tekad ati itu. Yang satu hal yang naba ati. Wahia dianya himmah atau hal yang kuwatu iradah wa ghalabah. Imbias ila nailim maksud. Kekuatan kehendak wa ghalabati imbias dan dikerasi oleh dorongan imbias. Imbias dorongan atau terbangkit ila nailin maksudin ma, untuk mencapai tujuan apa saja. Iradah yang kuat dan ghalabah imbias. Mana ghalabah imbias berarti dikerasi atau dikuasai oleh dorongan terbangkitnya untuk mencapai keinginannya, kan himmah dan tekad no. Tekad atau cita-cita. Terdorong katanya, kehendak katanya untuk meraih sabar-sabar tujuan. Ya kan dengan himmah. Mana agak himmahnya? Wa takunu aliyah in ta'alakat bima alil umur. Dan ada ianya himmah itu himmah tinggi jika berhubungan dengan perkara yang tinggi. Dan ada himmah itu rendah jika berhubungan dengan perkara yang rendah. Punya himmah katanya dalam hal dunia, yang dunianya dalam pandangan agama hina, yang kira himmahnya himmah hina. Punya himmah katanya dalam berhubungan dengan perkara akhirat, yang akhiratnya lebih tinggi dan mulia, berarti himmah katanya himmah yang tinggi atau mulia. Kalau syair wa ajada kun pensyair, wa ajada dan memperbagus ianya pensyair. Wa kailah lima alat kal humumu wa amruka mumtasilun fil umami. Wa kailah dan nasira urang inang getemayang. Ibang getemayang le sira urinang yan lima alat kal humumu. Kenapa meninggi alat ska humumu, meninggi akan kamu oleh kesusahan, padahal bermula perkara kamu mumtasilun fil umami, itu dijunjung tinggi atau diimtisal fil umami dalam umat. Istilah ji naurun tanyang urinang yang demayangnya wakailah demayang le urinang yan lima alat kal humum. Tanya mak sira pensyair. Kenapa meninggi akan kamu oleh kesusahan? Kenapa engkau larut dalam duka, maksud ji? Wa amruka mumtasilun fil umami, padahal perkara kamu, padahal perintah kamu itu ditaatkan fil umami dalam umat-umat. Ron urang yang patih le masyarakat tapi pakan cik susah lah mudib. Mengapa engkau larut dalam duka padahal sosok dirimu dipuja-puja ni. Jadi ni pegah kita yang le pensyairnya, kenapa kamu larut dalam duka padahal sosok dirimu dipuja-puja. Orang yang dipuja-puja masyarakat, orang yang haba agaknya ipatih le urang, tapi agaknya tetap dalam duka. Mendih kan agaknya ipatih pu yang pubut le urang, ho yang getunjuk le agaknya urang ipatih, kamu senang undip ke? Tapi hana susah asyik. Sebab lagi lemugah benoi keberali Hasan Basri, Allah nak jadikan bagi orang mukmin tempat kesenangan selain syurga. Jadi sosok orang yang dipuja-puja manusia, sosok orang yang ditaati oleh manusia, yang dikagumi oleh manusia, juga bisa larut dalam duka. Fakultu, maka lelengkeun ba urinang yang kenyan. Darini ala halati fa innal humuma bikadril himam, biarkan olehmu akan diriku ala halati, di atas halku. Fa innal humuma bikadril himam, sesungguhnya kesusahan itu menurut kadar cita-cita. Makin rayuk cita-cita, makin berat susah. Nah, kan cita-cita dunia apa kan? Cita-cita nak ke doktor, biaya doktor ke luar biasa, apa puluh dan belang, puluh nahun. Cita-cita apa cita-cita dan negah, nak tepu pi ke bilim nasah. Nak pulai apa pula lempoh. Tak balung nak teh lenjak bandar apa teh punan ke? Teh yudisium, teh furnya. Kalau dengar mata boleh, ke na siro urang si ma dan ne. Ke lenek mengampunyung lu dengar. Kang mata boleh kalau dalam juga. Ngampunyung lu dengar ke lenek kajak ju kadang betul ka eun ka beta pula tu. Berarti nyandum berat bagelit sehingga anak dan cucu bujuk kepada doktor terus banehun ke pula. Jadi kesusahannya menurut kadar cita-cita. Semakin tinggi cita-cita, semakin tinggi kesusahan.
Keinginan untuk juk ke doktor sehingga pula nehun. Sehingga kesempatan orang wisuda, orang yudisiumnya nyana gerumpak dan betul kira rugo. Hanya nek yang kang kurung atuh ha gekeun ba aneuk mak si doktornya. Kajak je bagah kata pean cilem anda dan betul. Nehun ke habis dah pula kampung. Jadi le tengku pensyairnya gekeun ba urang yang temayang benar. Urang temayang benar ditanya mengapa engkau larut dalam duka padahal dirimu sosok yang dipuja-puja. Jadi oleh kerana biarkan diriku dalam lahan nastapa. Dari ini ala halati, biarkan diriku atas halku, atas kondisiku. Fainal humuma bikadril himam, karena kesusahan itu dengan kadar cita-cita atau harapan. Dalam bahasa sastra kan setara hasrat cita dan cinta. Berarti cita dan cinta setara dengan hasrat. Cita dan cinta, suka dan dukaan setara dengan hasrat. Hasrat keinginan tanya semakin tinggi, suka dan duka juga semakin tinggi. Hasrat keinginan tanya rendah, suka dan duka menurutnya. Maqalal akhar dan kenurun yang lain pensyair lain. Idza a'tasyatka akuful liam kafatkal kanaah syab'an warayyan. Apabila memberi haus, membuat haus akan engkau oleh tangan-tangan yang keji. Akufuan jamak dari kaf kan tangan. Akufu, apabila membuat haus akan kamu oleh tangan-tangan liam, tangan-tangan keji, nama liam lang kamu sekikir, tangan-tangan kerit. Hai tembi, mehut tengok ke i yang tapi hai tembi le urang. Hai tembi le urang po i. Hawa ke cindoi urang, muka cindoi hang gebi tengok. Hingga gerah tu. Kafatkal kanaah, cukup akan kamu oleh sifat kanaah. Syab'an nisbah mengenyangkan, warayan dan menghilangkan haus. Hai bi ka ketan ni. Intinya harus bersifat dengan sifat kanaah yang perokun menghilangkan kelaparan tayo dan menghilangkan haus dahaga tayo. Fakun rajulan rijluhu fisara wa hamatu himmatih fisuraya. Maka jadilah engkau lelaki rijluhu fisuraya yang kakinya fisuraya pada bintang suraya. Bintang suraya, bintang Kartika atau bintang 7. Wa hamatu himmatih, hamahnya lang kamus na makna raksun, na makna saidun. Hamatul qaumi, saidul qaumi wa raisuhum, pemimpin kaum, puncak atau pemimpin. Wa hamatu himmatih, puncak cita-citanya fi suraya, sarauno tanoh, salah makna. Fakun rajulan rijluhu fi sara, maka adalah kamu itu seorang yang kakinya di tanah. Wa hamatu himmatih, dan puncak dari cita-citanya fi suraya, di bintang suraya. Jadi katanya bejuk kesira urang menyusuri ranah, menjulang himmah. Hati gaki tanya di tanah, tapi himmah tanya menjulang ke bintang suraya. Maka adalah kamu itu laki-laki yang kakinya pada tanah dan hamah himmatik. Hamahnya lang kamu ke rais wasaidu, hamatul qaumi raisul qaumi wasaiduhum. Jadi urang yang itu kan puncak. Tak bermakna munasabat tentang. Wahamatu himmatih, puncak dari cita-citanya, penghulu dari cita-citanya, itu berada di bintang suraya. Aina irakata ma'il hayah duna irakati ma'il muhayya. Karena menumpahkan air kehidupan itu bukan menumpahkan air yang dihidupkan. Yang kata-kata kiasan ke maksud jiarui sifat lima. Menumpahkan air kehidupan itu di bawah atau selain menumpahkan air yang dihidupkan. Yang benar kan yang memberi kehidupan, ianya ma'il muhayya yang dihidupkan. Haji Allah alam. Tinggal dah sambung dalam.